ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបវិធីសាស្ត្រ set up window 2 លើម៉ាស៊ីនតែមួយណាអឺនេះគឺគឺកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំដែលកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំគឺកំពុងតែប្រើ Windows 7 យើងខ្ញុំនឹងចង់ដំឡើងនៅ Windows 8 មួយទៀតគឺដើម្បីឲ្យកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំប្រើ Windows 7 ដំឡើង Windows 2 លើម៉ាស៊ីនតែមួយគឺមុនដំបូងយើងត្រូវដើម្បីបង្កើតនៅWindows 8មួយទៀតយើងត្រូវបង្កើតនៅVHD ជាមុនសិនគឺបង្កើតHD របស់យើងមុនដំបូងបង្កើតHD យើងត្រូវចូលទៅក្នុងម៉ាយកុំព្យូទ័ររបស់យើងហើយបន្ទាប់មកយកពាក្យ Manage អញ្ចឹងកាលណាយើងទាំងម្លេចមកគឺដើម្បីឲ្យយើងបង្កើតនៅVHD ទៅបង្កើតនៅHD មួយទៀតអញ្ចឹងយើងត្រូវឆោលលើពាក្យថា Dismemberment ដើម្បីឲ្យវាចេញផ្ទាំងDrive របស់យើងនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងនីមួយៗនេះគឺHD របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងមុននឹងបង្កើតធម្មតាប្រសិនណាបើយើងចែកផែនសិន ដើម្បីដំឡើងទៀតក៏បានដែរប៉ុន្តែយើងមិនបាច់ចាំចែកទេយើងបង្កើតHD ដើម្បីឲ្យវាដំណើរការកាលណាប៉ះសិនឲ្យយើងចែកឆាតមួយទៀតវាចំណោះចំណាយHD យើងច្រើនអញ្ចឹងយើងបង្កើតVHD វិញបង្កើតVHD វិញអញ្ចឹងនេះផ្ទាំង ផាសផ្ទាំងកុំព្យូទ័រមិនចំណាយយើងអញ្ចឹងយើងនឹងបង្កើតVHD គឺយើងត្រូវឆលលើពាក្យនេះយកពាក្យថា action យកពាក្យថា action ហើយយើងយកចង់បង្កើត VHD នេះគឺ create VHD នេះចុចលើវាមកចឹងផ្ទាំង create and attach virtual HD អញ្ចឹងវាចេញផ្ទាំងនេះឲ្យមួយអញ្ចឹងយើងដឹកមើលទាំងអស់គ្នា ទាំង browse នេះគឺយើងត្រូវយើង location គឺយើងចង់ផ្ទុក hard disk ហ្នឹងអាប់ដេតអ្វីដែលយើងបង្កើតហ្នឹងនៅកន្លែងណាអញ្ចឹងយើងត្រូវ browse វាសិនអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញនេះមុនអញ្ចឹងយើងបង្កើតហាร์ดดิสก์មួយដែលមានទំហំ 20G ចុះគឺដើម្បីផ្ទុកនៅក្នុង drive C អញ្ចឹង 20G អញ្ចឹងកន្លែង browse នេះគឺយើង យើង ដាក់ឈ្មោះនៅ file នៅ hard disk ដែលយើងបានបង្កើតនៅកន្លែងណាអញ្ចឹងយើង browse រកវិញមកថាយើងទុកនៅក្នុង drive C ចុះអញ្ចឹងយើងត្រូវ y window complete dot dot គឺ vhd vhd អញ្ចឹងយើងទុក drive ដែលយើងបាន hard disk ដែលយើងបានបង្កើតនេះគឺនៅក្នុង drive C អញ្ចឹងយើង okay មកអញ្ចឹងយើងជ្រើសរើសរួចរាល់ហើយយើងចុច okay ពេលនេះវាបង្កើតវាចាប់ផ្ដើមបង្កើត installing drive អញ្ចឹងវាបានបង្កើត Microsoft VHD ឲ្យយើងមួយអញ្ចឹងយើងបានឃើញនេះយើងបានហើយអញ្ចឹងយើងបាន hard disk មួយ ទំនុះ 20G យើងត្រូវ right click លើ hard disk ដែលយើងបានបង្កើតមិញ ហើយ click លើ disk នេះមក ហើយចុច ok ok រហូតដើម្បីឲ្យវាកាប់ជាប់ អញ្ចឹងយើងយក ok នេះ អញ្ចឹង we enable ឲ្យយើង អញ្ចឹងយើងត្រូវ right click លើវាទៀត ហើយយក អញ្ចឹង វាអាចឲ្យយើងចែកផាត នេះក៏យើងចែកផាត ឈ្មោះថា drive G អញ្ចឹងយើងដេកទៀតមក ហើយនេះគឺយើងដាក់ឈ្មោះ drive របស់ដាក់ថា win do h ខ្ញុំនឹង Windows 8.1 Windows Windows 8.1 មួយអញ្ចឹងចុច next អញ្ចឹងវាកំពុងតែធ្វើការ format នេះវាកំពុងតែធ្វើការ format ឲ្យយើងហើយ អញ្ចឹងយើងសាកចូលមើលទៅនេះចេញមក trai ដែលយើងអត់មកកើតមិញ hard disk អញ្ចឹងយើងសាកចូលទៅមើលថាតើ នេះ អញ្ចឹង hard disk ដែលយើងអត់មកកើតមិញគឺ យើងបានមកកើតនេះគឺ 20G
hay software nó đại dương cát mới tục xong đại gì chẳng muốn dương bằng cát cứ ở đây tàu lơ tôm hùm hạt đi bật bao dương đại nè nè sai tàu lơ tôm hùm hạt đi bật bao dương chẳng ai chồn mửa nè nè đại dương ăn cát mình đại dương ăn tục mình nè về đi mà chín dương ăn bằng cát mình chẳng dương ăn bằng cát tiếng person là bây giờ cầm phong tại bát nào computer chẳng vì ở bát drive phần tai vì bát còn tại bát lịch trình mà lơ hard drive bao nhiêu ngay phần tai nó không drive gì vì ở bát đấy chẳng dùng ăn bằng cà rùi rò lại chẳng muốn bằng cà rùi rò thái chẳng dùng tục số drive window a one bao nhiêu nó không drive này nè chẳng dùng chập đào tiền máu chẳng muốn nó một cái intro miền số hay nâng cao một tí mỗi đời mình một tháng đời mình một tháng ở Windows ở install Windows Mac đời mình một tháng install Windows Mac này cao một tí này hay nâng miền số ở Windows 8.1 mới nâng Windows 8 của bạn đấy Windows 8.1 của bạn đấy chẳng dừng từ bên cao một tí nâng số Windows bao dưỡng chẳng chỉ muốn nó bốn như tục bạc cam một thì mỗi nó non computer bao dương đại minh bạc cam một thì mỗi window power chẳng dương do cam một thì mỗi nâng máu dương trâu do cảm thì lên đi nhấn dương còn là ran về máu ran về ok tránh dây chích tiền này ở giường đập bài ở giường trâu vi biển đi trâu vi khi ông bà ở lúc nẹm mờ này trâu vi biển đi chẳng khi em được xem á sống tốt nhưng mà sẽ khó mình chẳng có sao nào bây giờ mình cũng trên tiền của họ thì nó cứ dương mình cũng hỏi chứ như vậy nó tiện chẳng lúc nào mở dương vài biển nâng bật sàn nào bật trâu vì ôi dương xu với thà ôi dương xu này vì xu dương thà ta dương ai dùng pro mà vì hai inter về nước vì chỗ nó biến đổi chẳng dương trâu chỗ nó không ta so đại hạt đi đại dương mà cần về để mấy nhật không drive si chẳng dương trâu chỗ si đi drive si nhưng cho tôi cho dry xí nhưng chẳng đi thì dừng cho dry xí rồi hãy dừng cho dry xí rồi dừng trâu đăng thả dừng trâu install hãy dừng copy cam of thi install Windows Mac đi cho tôi không nóng dry xí bảo dừng máu nè hả nè continue chẳng biết thua ca copy cho là
refresh này dân copy install node mac này phần tái dân vị copy rồi hai dân trâu ăn lục nó cam một thịt xoay một cục đồng bay ăn lục về đi hạt phòng đi phần tái còn bật nhau lọc ăn bàn ăn lục rồi rồi lại chẳng còn là dân right click vô property mà dân khơi cái ăn lục dân ăn lục về máu chẳng ba này dân bảo computer ăn lục rồi hai dân copy cam một thịt xoay mac này hai dân trâu đăng thà drive nè dân tục sổ bỏ dưỡng chẳng nhóm nâng mount no soft window 8.1 và nhóm cho được non drive hình chẳng nhóm mount drive được thông tài app và nhóm nhóm mount drive soft window 8 đi nó không drive chào cái nhóm này hình chẳng dừng mừng ở này hình chẳng đi drive chào khơi nháy cứ drive app đi cho mớ hình chẳng rồi rồi chúng ta đâu chỗ bạc nào cam vào thì window power hạt dừng bên máu thì chỗ bạc này máu chúng ta đâu mở chỗ rock cam vào thì đại dương copy mình cứ cam vào thì install window mac nữa chúng dương gọi về bịa con đi máu chẳng này chẳng dựng cho nghiệp install Windows Mac này cứ cam một thi để dựng bàn này mày nắng đấy dựng cho một không cam một thi nâng hai hả dựng gặp một click lực lơ cam một thi nâng hai chẳng dựng trâu đăng tha hả dựng về bị thả vìm vìm đi cứ dựng trâu đăng tha ta dry tục số bao dương trái tục số nè chẳng nhầm màu trái bị chào trái bị chào bao nhiêu cái trái F chẳng nhầm về bị trái F máu nè cứ trái số cứ trái nhầm ăn màu nè mày nhăng nè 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 trái F cứ trái số window bao dương hay trái nè cứ dùng đầm bay install chỗ đầm bay install số này chỗ được không trái nè chúng tôi gọi bị thằng hai dương trâu châu rộp bị soft ấy nhá serious nhưng cho tôi install bao dưỡng cứ vim apply bao dưỡng chẳng end date này cứ dân trâu đằng nè thì trâu cài apply end date bao dưỡng này cứ tha dân chẳng set nó sâu bao dưỡng đi cứ chia một hết số ấy kì nè dựng trong vô tì môi các bạn đối thay thì họ thả tì môi cứ chia Windows 8.1 Brow rồi có Windows 8.1 Personal ấy xem xem chẳng hả nâng chẳng dựng trọng đăng sẵn dựng trọng đăng thả dựng trong chưa rơ rơ Windows môi nè nè Windows 8 được kìa chẳng dương trâu dương không chọn đạn thà chùm rơ ti bày nè chỉ một page window brow cho chẳng chỉ page window a brow cho nè destination này cứ dương trâu đắng thà ta dry dương trong set cho nâng cho dry nè như thà dương install soft window soft serie này nó không dry nè hình chẳng này dương trong set up
nâu soft window nâng đồng bay cho thông drive chi đồ bỏ dưỡng đi cần chẳng đại thông drive gì bên ta à số này cứ tốt thông drive gì chẳng có nhầm trong tốt soft window 8 bộ đi nó có nóng drive nó có nóng drive chi và khi xung cài prai lại mình tích trong ban ở đã thà window 8 còn bắt nhầm cứ mùi cho đã mùi cho mà video 1 bro bắt nhầm mùi mình chẳng dừng drive chi nhưng đã drive chi máu slash chẳng hài dừng install dừng chơi rồi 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 dừng chọn enter thế nên việc của phong tết vừa cá install no sony cho được nóng drive hd để dừng ăn một cật mình hài nè số một rong chăm tập pin việc vừa cá rồi rồi vừa set up rồi rồi chẳng dừng sạc rồi lúc nãy cho mình một tích thả tớ số đại bây giờ mà cần mấy việc copy việc cầm phong tại bật liệt cho lúc non đại chỉ bảo dừng đâu chẳng chẳng dừng mưa nè chẳng ạ nè nè dừng việc cầm phong đặt phơi cá install no số bảo window 8 nick cho lúc non đại bảo dừng hai chẳng dừng rong chăm rồi hốt tớ đòi việc phơi cá chập bỏ dưỡng đi tạo ý ý ní cư nè nè set up cho tôi không ở drive chi tôi bỏ dưỡng cư dưỡng bằng cut nè dưỡng bằng cut no window bỏ dưỡng chẳng dưỡng thả thấy dưỡng cho nó không drive chi mình chăng nàng chẳng đã drive chi máu drive chi chẳng dưỡng bị rồi rồi lại chẳng dưỡng cho enter chẳng vì công tệ phương ca bằng create no window bỏ dưỡng anh chẳng dừng mở thả boot file successful create chẳng việc công phung về window bỏ dưỡng cứ successful lại cái dừng create hai ấy chẳng dừng ai khóa bàn ấy khóa bàn hai nè đi số bỏ dưỡng window 8 bỏ dưỡng anh chẳng còn tại dừng restart computer bỏ dưỡng máu dừng restart computer bỏ dưỡng máu vì chênh tiền window P ở dưỡng hai dưỡng vừa ca set up thông đà đôi dương set up bình môn chẳng thông